Malerezman, sak lane, nou ena enn ou de ka, malerezman, de nwayad dan peryod lane. Li tre, tre malere. Nou lobzektif, se fode pa ena okenn ka koumsa. Mem enn ka, se one too many. Donk, nou bizin fer sa kanpagn enn vizilans an mer. Kan pou al naze, bizin fer tre atansion dan bann landrwa a risk. E tou bann landrwa a risk, ena bann notis ki le Beach Authority finn deza mete. Bien danzere, tousa, bizin respekte. E bizin konpran kifer inn met sa bann notis la laba. Si inn met enn notis laba, se pa pou fer zoli, ena enn rezon deryer, bizin respekte sa. Bizin ena enn vizilans osi pou kote bann zanfan. Atansion ki pandan lamizman, pandan kanpe, ena enn relasman datansion vizavi de bann zanfan. Lerla ou trouv enn ka bien malere arive, bann zanfan retrouv zot dan delo, enn sitiasion lerla de detres arive. Nou bizin bien vizilan. La Coast Guard, li pou la pou fer patrol, me la Coast Guard, li pa kapav partou alafwa. Le sitwayin osi ena so rol a zwe, ena enn vizilans dan sa peryod de fet. Pou ena bann mobile patrol du Coast Guard, pa selman dan bann ti bato la, bann dinghy, non, me osi patrol sur la plaz dan zot veikil. Nou ena osi lakolaborasion de bann ONG, pa selman pou le netwayaz, me osi nou ena bann kolaborasion ONG pou bann life savers, ki zot travay an kolaborasion avek la Beach Authority. Se sa le bi azordi de nou reynion. Azordi, la, dan lazourne, le minister, les officiers du ministère de l'Environnement et les officiers du Beach Authority pou elabor zot plan daksion sur les deux prochaines journées, ki laplaz pe target, konbien de manpower pou deploy, de quelle heure à quelle heure. Esansielman, nou pe target bann laplaz de gran frekantasion. Nou tou kone sa bann laplaz la, se Belmar Palmar, Flic en Flac, Mont Choisy, Blue Bay, Riambel e an parti Gris Gris. E se donk sa bann main beaches ki pe target pou sa kanpagn la.